हेलो हाय। आज मैं फिर से आया हूँ। बोलूँगा लालच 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 बुरे वाले हैं। हिंसा नफरत विनाश की ओर ले जाता है। हिंसा मत करो, हिंसा छोड़ो, दफा को जाति को प्यार करो। ठीक है। और एक बात, ये तो मैंने हिंदी से बोल लिया, कॉकरोच से बोलूँगा। कॉकरोच बाय सानाय Tifra mota, tifra len, gereda tifra len. Untung manuskrip untung abo keskrika bantai keskrika. Abo mantai maya, abo mantai kerika. Abo mantai berike mana abo national party sing thaka. Abo kuno mantai kere, mantai bokore santai bokorika. Ajagao sudu tabuk mantai santai phorongtai bokorika. Ajaga tabuk only bisingni kok simising thangjago. Bisingni manai nong kaising tam khainak laiba. Rapoi se makar sineta. Baka bisingni kongno berike kari man sineba. Baka nggawe sikha kaisi makar na ya kongno abo haise doka. Hayata. Bisingni kok singkaba. Nang bisingni lungs kidney rongno le sitop rongno le berike kar naiba. Operation khaino makar naibele. Thik abo hai. Bisingni kok singkaba abo bisingni kongno to han laka pon kari malia. Operation khalaya sa abo tai. Ngatai kaisa tak 300 jora sing to bono to single nomination ni manu gyako. Single part engga agino bonje sikang single joma nomination di pakamo. So abo single ya abo triple double ya triple ngthangka. Amba borok triple nomination ni nai. Just somoy opekha. Abo tang saka tai kaisa sini ekdom angko sosol sini borok simi sosol mane tiprasa kok borok sanai ja tiprasa kok borok sabo tiprasa kok borok sanai ja sosol khlai ekdom naithotok khlai 5 বছর সরকার ফাইমানে হাইনো মাগানা থাকা tabuk borotai obo hai sarkar phai manus nai baso tabuk ba dalong mislok sarkar jeng sanai aprono jora ses a 5 বছর sida jeng angko script ni chiri khogoi kobor baijawi jeng abo hai wngkha yango romano script ni chirikhok tamong 5 বছর সময় haino niya pai thangka nang niya wngoi ses dam nam wngoi tobo sini dai dosrot kai CPM nagi dosrot tepkai jengno o kongki krogo kho kongki krogo khi ganang baino jengno khlai phunuk langlangkha chakri rekha khlai phunukha tobo obo hai khe khlai di norok khwnoi hingke tabuk sini borok hai sini kokrok script bai khlai khe khlaiya khlai pano 1200 jona phano chakri klangya ari chakri je kono department manani swkang kai khlaina swkang kai join ni kai a byakti nung jefuru chakri mano kai fatsa nung joining ma khlai puila training maru training reman poreng kaisa training prap tong kaisa borokno jeng wngkoko bwskango tiklaio so sin kokrok language ni bagui bo chwng script ni bagui bo chwng training ma rena abono training rwya bai kengnasa 6 mas training ma rena ma swrwngnai am porese abai klai hai no thangpaikha training ni dorkar jeng sin borok khlainani rwngya abung bui ko BJP tisa hwnkhe no juk sarkar phaiba ka boi khlai phunukano kok borok no borike khlaina klai kok borok no script bo kwbangma hinsao 3 4 ta 5 ta 1 manegoi nakha abono no kaisa bomo jotonsai mane swito bomo jotonsai klai
pori thok bombai bisi banam rok bisi sa bisi mane bomo bisi ingko gobang ingko ta lipi script ni ingko pori thai alphabet gobang ba alphabet joton sai ingko spelling khlai tong banam khlai tong abono no जों नायना नांगले कायसा जिसका पनो कायसा न नारगै जे कुटुंग न खन नायरा जे कलाय आबन खन नाय रोमान स्क्रिप्ट सिमी या कलाय आबन से पण टाइप कलाय थंग आनि या गो स्क्रिप्ट सो आ कलाय न नाय कलाय बाय सेङानि ओमायता बरो साइता पास्ता दखागा पास्ता बाय सेबेन जाबा आरन बिसिङो कायसा सिना नाय आबन ता दल कायसा दल nini MM risi MLR bewa jotono mili ui meeting khlaioi boti khe khlainai bom hai khe khlainai bo kono horom no narangnai tin jago to kok borok horop to 4-5 ta amon bisingo jotono sai spelling khlaitok khlainani kaham amon bai sao abono se narangnai abo hai khe naragise kok borok department ba sojona sakri tlangna nangmani kebo phano hinmangla kamo Tripura sarkar bo hinmangla kamo central sarkar bo hinmangla kamo songo bahai klai sida samung pura loss rohoka loss thari rika ani samung ani koimung abono dophano norok chini ingkono raja no ba chini ingkono raja praja no chini ingkono borok no norok poitu khlaioi poitu chawi single bono bahai khe raja chari rwui mane sarkar phairi mahai Tripura mothano sarkar phairi mahai ang norok no ungko khlaio mane ta ungko mane norok no ang ungko khlaio swmai rwo norok ano kok borok dopha sarkar edisio sarkar single kok borok dopha sarkar tui phunukdi tui ridi tabuk to mo bwskang ni election to ang to tongui malia mo korok paibi tei waisa tei 5 bochor rongkai norok ani bagui ano ungkodi tabuk to borok to ungko singtha national party singui tei kuno demand hangmalia bisingni kok wngthangka gabono noro ani kok borok dophano ano bai klai Tripura mothano sarkar tui mahai edisio tei waisa sarkar tui ridi tagalai jephang wngthang next year next time bo ano turi ang nongni bagui tam khlai phunuknai dabi mandir bainai nini separate land wngthang edisi area no separate state swnamnani wngthang kok borok chalu khlainani wngthang bebak ang khlai manri rwnai obo wngkha ani swmai ang dophano ungko khlaio kwcharo koimung norok kaham khe mokol kiyokdi uansukdi abono kok borok dopha political party o norok khawardi mo dophani single dophano mwthangnai bagui obo achaio tei kuno bwkha kwrwk kharak wngmano kwrwi philal bini bagui muchungno ang je jagao kok sana tongmani tei koroka ba ungkoi muchungman yang wngkhi sajagya wngkha aborokno ang next time next topic o sanai amo haino ang to kuno ungko bwkhlai ungko belia takalai preparation khlai malia kom preparation khlaikha abo norok bo uansuk sai mano kwbangma comment naitongo noke tamo boot bachaya boot no bachai mankha mo ekdagui jora wngkoi thangkata tei kitsa next time bo swimang swnai amo kai norokno ang kwcharwi baikha kok so norok bo cooperate khlairi dophano mwthang narwkna bagui hingkhe sudu kok borok dopha political party no right party mo simi no tongsiwo kok borok dopha long lip.